Iqela leDA lisamkele isigqibo esithatyathwe ngumbhexeshi wePalamente unkosikazi Thandi Modise sokwamkela isiphakamiso sayo esitsha sokungabinathemba ngakumkhuseli woluntu uAdvocate Busisiwe Mkhwebane. Iqela leDA lifuna ukuba iqhubele phambili inkqubo yokususa umkhuseli woluntu kule ofisi. Iqela leDA ngoDisemba wonyaka ophelileyo lafaka isiphakamiso salo ePalamente livakalisa ukungabinathemba ngakumkhuseli woluntu uAdvocate Busisiwe Mkhwebane lisithi makakhutshe kule ofisi. NgoLwesihlanu weveki ephelileyo eli qela liphinde lafaka ubungqina obutsha ePalamente yaye lithi obu bungqina butsha buyaliqinisa nangakumbi ikhwelo lalo lokuba asuswe uAdvocate Mkhwebane. Ukanti ke ngoku inqanaba elilandelayo lelokuba iPalamente imisele igqiza labantu abathathu neliza kujonga ukuba bukhona kusini na ubungqina obubambekayo kwezi ziphakamiso zeDA zokuba athi gubu cala umkhuseli woluntu. Amaqela ezopolitiko nawo ke kulindeleke ukuba achonge abantu abaza kuwamela kule nkqubo phambi kokuba afike uLwesihlanu weveki ezayo.